Lero panyansa voice box aboni kalinda amene wandithu ndi mtsogoleri wa bungwe lija la Malawi First the People First akupitiriza kulankhula mmene ndithu zinthu kuno ku Malawi zikuyendera pansi pa utsogoleri wa Dr. McCarthy Chakwera. Nde iwowa lero akufuna kulankhula ndithu ndi utsogoleri wa ku polisi komanso ku Malawi Defence Force. Kumeneko aboni kalinda akufuna kunena kuti apolisi kapena asilikali asamagwira ntchito yawo moopseza Malawi chifukwa iwo ntchito yawo ndikuonetsa kuti Amalawi ndotetezedwa kuno ku Malawi. Ndi nkhani imeneyo tikufuna timve kuti aboni kalinda kuti panji komanso iwo akufuna kulankhulapo pa msonkhano umene unachitika ku Blantyre kumeneko ndithu olemekezeka mtsogoleri wakale Professor Arthur Peter Mutharika anali pa mchamba Freedom Park mu mzinda wa Blantyre ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party. Ndi aboni kalinda angofunanso kuti angokudza pang'ono nkhani ya msonkhano umene. Tikhale limodzi pano panyansa voice box kuti timve kuti aboni kalinda abwera ndi zotani lero pa 13 May 2024. Pokhala ine presidenti wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi, ndafuna ndilonjeze kuti ndizapitirira kuwalankhulira Malawi mopanda mantha, ndipo olo itatuluka mfuti, olo utatuluka unyolo, koma ndizapitirirabe kuwalankhulira Malawi mu dziko langa la democracy. Ine ndine Bon Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri amene amangoyima pa chilungamo kuphatikizapo ndi gulu lathu la Malawi First the People First. Tizapitirira kulankhula mosusana ndi amene amadana ndi chilungamo. Utenga wanga woyamba lero pa 13 May 2024 ukupita kwa Army Commander komanso kwa Inspector General of Malawi Police, kunena kuti yakwanano nthawi yokuti muwalangize anyamata anu kunena kuti ntchito ya ame kapena ntchito ya polisi sikuopseza nzika za dziko lino la Malawi. Pali ogwira ntchito ena aku ame komanso ku polisi amene amaona ngati kukhala wa ame kapena kukhala wa polisi ndiye kuti ndi chida choopsezerapo anthu. Munayenera kuti mudziwe kunena kuti ntchito yanu makamaka ino ame ndikuonesesa kunena kuti dziko la Malawi ndilotetezedwa limodzi ndi anthu ake amkatimo. Komanso inuyo apolisi munayenera mudziwe kunena kuti ntchito yanu ndiyobweretsa chitetezo, kubweretsa chitetezo kwa anthu a mdziko la Malawi. Timadabwa nawo ame ambiri amati akavala uniform akamayenda pa nsewu amafuna anthu aziyagwadira, anthu aziyanjenjemera. Zija zokuti ukamuona wa polisi utaona china cholakwika ndikumuthamangira ndikukamuuza, zimene zija zidatha. Masiku ano kumuthamangira wa polisi amene amanena kuti ndi abale athuwo, kukamuuza chinthu chimene wachiona cholakwika mu society yako, masiku ano anthu ambiri amapanga mantha chifukwa ukapita amene umamangidwa ndiwe. Koma kale lija ankatiuza kunena kuti mukamuona wa ame kapena mukamuona wa polisi muthamangireni mukamuuze. Ndipo ife tikukumbukira tili ana ame akati akabwera kwa njeza kuja timawathamangira kuyenda nawo ulendo mwina wa 10 km tikucheza nawo. Iwo aja akusegula zitini zawo za nsomba ndi bifi ndikumadya nafe. Lero ame kuwaona amakhala anthu opangisa mantha. They are no longer friendly. Ndamva chisoni kwambiri makamaka inu akomanda muauze anyamata anu amene anaenda mtunda ochokera Liwonde ndi magalimoto ndi mdipiti wa magalimoto kupita ku Zomba lachisanu pa 10 May. Kunena kuti ngati kuli malamulo onena kuti mdipiti wa ame usamapangidwe overtake, inuyo mukuyenera muuze mtundu wa Malawi. Sindikudziwa ngati alipo malamulo onena kuti mukaona galimoto ya ame ikuyenda musayipange overtake pa nsewu. Ndamva chisoni kunena kuti mdipiti umene unaenda mtunda wa Liwonde lachisanu pa 10 siku la Judgment Day yanga lijalo
amakaniza anthu kuti asapange overtake ngakhale ali matenda, ngakhale ili ambulasi amayikaniza kuti ipange overtake ngakhale iwowo sikuti amayenda msewu wonse koma amayenda kumanzere kwa msewu wopita ku Zomba. Ndinamva chisoni tikuthamangira pa Domasi galimoto ya munthu wina wachikulire over 54 years anali ndi mkazi wace amathamangira ku chipatala kumene kunali matenda, mwana anakomoka kumeneko. Atapanga overtake galimoto ina yame inawathamangira ndikukawayimisa ndikuwamenya modesa nkhawa pakana kuwathyola mphuno. Munthu wachikulire, munthu tchimo lake ndikupanga overtake. Nafuna ndikuwuzeni inu ame kunena kuti musamakhale ngati andale, inuyo you should work professionally. Chimozimozinso inu apolisi mmafuna muziopseza anthu amene anakulemba ni ntchito. Muziwe kuti inu ame ndi apolisi ndalama zimene mmalandira ndi taxpayers money, and there was no need kuti inuyo mukamuthamangire munthu ndikukamumenya tchimo lake chifukwa chokuti wakupangani overtake. Zimene zimukuyenera kuti inu akomanda ame muzionesese bwinobwino, muziachita discipline anyamata anu, chifukwa ziko linolo si ziko lokuti wina akazikamuopseza anzake chifukwa chokuti iyeyo ndi ame. Mchitidwe umenewo ndi wakalekale wambiri yakale, ndiponso ngakhale kalero kunalibeko zimenezozo kuti ame azikaopseza anthu. Ame anali anzawo a Malawi, akuyeneranso akhale anzawo a Malawi. Tizicheza nawo bwinobwino osakhala kuopseza anthu. Kumvesa chisoni kumugwira munthu wa zaka 50 chakuti years kumumenya in presence of his wife, kumuthyola mphuno, kumutulusa magazi, tchimo lake ndilolena kuti wapanga overtake. Chimozimozi khandi chiwewe khandi chani, chimozimozinso apolisi ena kumponera amugwira mwana ndikukamusekera ku Ntchisi prison. Tchimo lake ndilolena kuti anatumiza chithunzi china cha Chakwera chimene anthu ena oganiza mofoira anamutenga Chakwerayo ndikumusandusa akuvina dansi. Ndipo mwana uja tchimo lake linali lotenga chithunzicho, videoyo ndikuyitumiza pa gulu lina. Choncho anthu ena osusuka a MCP anakachita ripoti nkhani ija kumponera polisi, ndipo amponera polisi anamugwira mwana wang'ono, mwana wokuti sangapange solo za kompyuta sakuziziwa, ndikukamusekera ku Ntchisi. So nafunso nkumafunsa kunena kuti popeza tu chimene mwamusekeresera mwanacho ndi video imene akuvina dansi president wanuyo, nanga ichi chatuluka so president atavala dress ya yero wapangaso ndi mwana yemweyo. Tiyeni ya Malawi tiziziwa kunena kuti ziko lino ndi la democracy, ndipo anthu amakhoza kuzichita express munjira ina iliyonse imene angafune yokuti alankhulire zinthu zawo mu ziko la democracy. Nthawi yoopsezana inatha. Nafuna ndikupaseni iniyo IMCP chisanzo chonena kuti munthu tusimungamuuze zochita. Nthawi yokuti muziaopseza anthu ndikumauza anthu zochita inatha. Chisanzo muchitengere zimene zachitika zulo ku Blantyre ku msonkhano wa DPP. Munapanga tu mafilimu anu kwambiri kuyitanisa anthu kuti ati akalandire ati chimanga ndi ufa ndi ndalama ku MCP office pa Clock Tower. Komatu anthu izi sizinapangise kuti asapite ku msonkhanotu. Munayika apolisi ambiri ya traffic m'misewu nicholinga kuti ati anthu aziopa kuti asapite kunjamba. Komatu izi sizinapangise anthu kuti asaende pasitu. Anthu anaenda pasi kuchokera maangozi ose ochokera Blantyre ndi ma district oyandikira kuyenda wapansi. Zimene zijazo zikupaseni phunziro kunena kuti munthu akatopa amakhala kuti watopa. Munthu simungamupangire chochita muziko la democracy. Munapanga zotheka kunena kuti apolisi asapezeke ku msonkhano wa DPP. Koma zimeneja sizinapangisetu kuti anthu asakakhale mwabata ndi mtendere. Ndiponso kusabwera kwanu kunali bwino chifukwa anthu aja akuoneka kuti anasangalalako kwambiri. Komatu njamba ndiye inali emputetu.
njamba ne inali empute kuyang'ana ango ya ku MBC kuja kunalibeko anthu kuyang'ana mbali ya ku stadium kunalibeko anthu zinachita kumutengera ujeni president uyu kuyenda ulendo ochokera 11 koloko kukafika kunjamba past 4 chifukwa chokuti museumo munalibemo anthu amasakasakatu anthu koma chaka chino ziriko kutaloko ali pa 15 pano IMCP lachitatu nawo akupanga sonkhano pa njamba popo ofuna kusulusa zimene apanga anzawo ndipo mawu amene muti mukayambirire kunena pamene pondionena kuti bwana president pano panabwera anthu ena ache opanda ntchito amapanga kasonkhano kawo koma bwana panabwera anthu 5 koma andale amamva bwino akamanamizidwa ndi chifukwa chake mukuona kuti zinthu zakuvutani masenta ambiri amene mukulembesa ku Blantyre za nzika NRB kulibeko zipangizo ndipo masenta ngati kuna njiriri anthu akubwerera kumeneko tinakuwuzanitu inu a opposition kuti mukuyenera mudziwe zimene akukupangani anzanu madera ambiri amene asegula kuti anthu alembese chanzika pokonzekera zisankho kulibeko matiriyo yokwanira ati mapepala alibe ndipo anthu ambiri akubwezedwa mmasenta amenewa ini nkhani yokuti muzangoyitengera ku khoti ndi cholinga kuti akalamule kuti a NRB amene sitinawauze sitinawalamule akuyenera akalembese anthu chifukwa ndi ufulu wathu inu ngati zakuvutani muyenera muchite salenda kuti zinthu zakuvutani chifukwa musamatenge amalawi ngati ndi ana monga mmene mukupusisiraso anthu aja munachosa ntchito ku adimake aja tikunena pano anthu onse amene anachosedwa ntchito ku adimake pakana lero sanalandire ndalama zawo amangowauza kuti tikupasani wiki yamawa tikupasani mwezi wamawa kodi nanga anthu aja munkachoseranji musamapusise amalawi ya ziko linolo zakuvutani inu a MCP a president Chakwera ndi nzanu uja Chilima zinthu zakuvutani zachitika kunjamba chizija it is a sign yokuuzani kuti anthu atopa kumene kujatu anthu sanalandire ko ndalama chifukwa inu misonkhano yanu mumapereka ndalama koma anthu kumene kujaku sisiti naone pena pachi akufola pa line ndi kumakalandira ko ndalama ndipo anthu amavala zovala zawo osakhala zonse za DPP tu ayi anthu amavala zovala zawo so freely ndipo palibe amene watenga anthu aja amabwera wokha pamene boma likupitiriza kumanamiza Malawi kuti akupanga maja amachedwa mapassport tafuna tikuziwiseni Malawi kunena kuti sopano scanners komanso hard drive amene anali ku immigration ya ku Blantyre achosedwa lachinayi latali kupita ku Lilongwe kuti akachite beef yapo company ya mwana imene ayipasa kuti contract yokuti zipanga zija imachedwa mapassport alibe capacity yokwanira choncho atenga scanners komanso hard drive onse amene amati azithandizira kuprinta mapassport ku Blantyre atengedwa akampasa mwana wawo ku Lilongwe the DC mwana vyagwambire.